Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ shawˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le a yehˇ te leh hk'a dehꞈ na laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, teˇ shawˉ le le ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ awˇ dawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te maˍ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi laˬ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, yaꞈ shawˉ ve liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a g'aw sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ laꞈ g'awˇ te tuˬ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ shawˍ nyi tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ lawn oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ laiˉ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'e, teˇ ceuˬ le le aꞈ kehˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a haꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ g'a teh ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'e, a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'a k'ai ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ te ve, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve chi awˬ hk'e, sha ve kanˉ maˇ heˆ. Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ, fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ, shu nyiˉ laˇ ve awˬ ceuˬ, shu hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ guiˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ te tuˬ, yawˇ hk'aˇ suh k'ai tuˬ chi awˬ hk'e hk'a dehꞈ mui leh hk'a dehꞈ g'a shawˍ nyi, hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi ve yoˬ ceˇ. Maˇ heˆ law k'o, yehˬ teˇ yehˬ te ve hk'e, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawˍ leh te maˇ peuˬ ve yoˬ law k'o, teˇ taw nehˇ ceh baˬ ve yoˬ law k'o hk'e, shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ tuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ te ve htawˇ kaꞈ, teˇ taw nehˇ ceh g'aꞈ te aˉ leh, nyiˇ shehˆ hk'awꞈ-e ceh, teˇ chi hk'awꞈ-e ceh te aˉ leh maˇ k'awꞈ g'aꞈ toˇ ve k'o, oˇ chaw chi hpaˇ nawˬ nyi sheˍ. Oˇ htaˇ k'o hk'e G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve te a ve, chi teˇ hkui k'o bon kaꞈ maˇ lawˬ, shu bon yaˇ maˇ te ve aꞈ kehˉ kaꞈ yawˇ k'awꞈ haiˬ sheˍ k'oˆ leh shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ law tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi dawˇ chiˆ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve yoˬ. Caˉ leh yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15, ehˉ hiˉ te leh 10 awˬ hk'aw lo le, mehˉ k'ai ve hpu awˬ lawn tawˇ pa haˉ Yeˍsuˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpu 10 htehꞈ cawˬ leh, teˇ htehꞈ mehˉ k'ai ve k'o, aˬ miˍ tuˉ leh yehˬ htaꞈ shiˆ leh mawˬ htaˇ hk'a gaˬ maˇ ca ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ. Hpu oˇ ve htaꞈ k'awꞈ mawˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ leh awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh, Ngaˬ geh g'a ga ha lehˬ laˇ-oˆ. Mehˉ k'ai ve hpu htaꞈ ngaˬ k'awꞈ ca mawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'a shaˍ le. Yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpu 10 htehꞈ cawˬ leh, teˇ htehꞈ mehˉ k'ai ve k'o, aˬ miˍ tuˉ leh yehˬ htaꞈ shiˆ leh mawˬ htaˇ hk'a gaˬ maˇ ca ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ. Hpu oˇ ve htaꞈ k'awꞈ mawˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ leh awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh, Ngaˬ geh g'a ga ha lehˬ laˇ-oˆ. Mehˉ k'ai ve hpu htaꞈ ngaˬ k'awꞈ ca mawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ na lo g'aw teh taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ chi ve htaꞈ yehˇ leh maˍ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 ehˉ 1 awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Choˬ kaˬ lo awˬ hkawnˍ shaw paˍ hui leh venˇbaˆ yaˇ hui hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve tawˇ htaꞈ na tuˬ yawˇ paˇ lo jiˆ laˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, A lo, nawˬ nyi sheˍ, nawˬ nyi sheˍ, chaw chi hpaˇ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ hui geh teˇ geh hti caˇ hti dawˬ ve law tehꞈ k'oˆ leh, ca beu ca hk'aiˉ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ g'a shiˍ ve pa taw, tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ yehˇ leh yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, mehˉ k'ai ve hpu awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi htaꞈ Yeˍsuˆ yehˇ leh yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve chi awˬ hk'e, awˬ lawn k'o, Paˍlaˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yawˇ heuˆ daꞈ htaˇ k'o hk'e laꞈ shawˍ te piˇ tuˬ ve hpu 10 htehꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ taˍ ve chi hk'e ve chaw liˇ vaˇ liˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co aꞈ k'oˆ law k'o, laꞈ peˍ tcuhˉ piˇ ve hk'e yoˬ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw hpu chi 10 htehꞈ chi awˬ hk'e yawˇ awˬ pon a yehˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu 10 htehꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ htehꞈ mehˉ ve htawˇ kaꞈ maˇ biˇ maˇ lawꞈ leh awˬ hk'e maˇ nyi sha ve awˬ hk'oˆ kaꞈ nyi ma naˬ jaˇ leh, maˇ mawˬ maˇ hpehˇ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ g'a g'aꞈ ca ve yoˬ. Mehˉ taˍ ve hpu chi htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e Paˍlaˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ awˬ lawn chi htaꞈ yehˇ leh yawˇ hui htaꞈ tehˆ maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha chaw yaˇ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ shehˆ ceuˬ hk'e pehˬ leh, ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ teˇ geh dawˇ nyi-a veuˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve co ha lehˬ G'uiˬsha keu laˇ leh, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ heuˆ gaˇ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ hpu 10 htehꞈ cawˬ leh teˇ htehꞈ mehˉ taˍ ve htaꞈ aˬ miˍ tuˉ taˍ leh yehˬ shaw shiˆ leh mawˬ htaˇ hk'a gaˬ g'aꞈ ca ve hk'e, G'uiˬsha htawˇ kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo peu laˇ leh, nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'aꞈ ca la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ teˇ g'aˇ tiˉ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw maˇ g'a luˬ maˇ g'a shiˆ ve awˬ hk'oˆ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ lehˬ ha lehˬ puiˉ dawˇ haˍ puiˉ nyi ma luˬ nyi ma sha puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ chi hk'e ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ha lehˬ puiˉ dawˇ haˍ puiˉ nyi ma luˬ puiˉ ve yoˬ law k'o le, ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma luˬ tuˬ awˬ ceuˬ taˇ te, G'uiˬsha ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui te piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ nawˬ awˬ to venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ sheˍ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha nawˬ awˬ pon teˇ nyi le le nyi ma naˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ awˬ pon teˇ nyi le le dawˇ haˍ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi hk'e te dawˇ haˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ awˬ to venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'awꞈ la sheˍ ve yoˬ law k'o, nawˬ chi awˬ hk'e suh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ yaˇ teˇ g'aˇ suh-a leh k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a le G'uiˬsha htawˇ kaꞈ oˇ hk'e le ha lehˬ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ shawˉ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ leh venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ sheˍ k'o, G'uiˬsha ha lehˬ tuˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ, nawˬ htawˇ kaꞈ venˇbaˆ haˆ haˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ tehꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, caˉ leh Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ peuˬ ve venˇbaˆ yaˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ve hpu 10 htehꞈ awˬ hk'aw lo teˇ htehꞈ mehˉ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te gaˇ heuˆ gaˇ ve hk'e, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ oˉ k'oˍ pui gaˇ ve hk'e, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha awˬ tan te leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Haˉ pui shiˍ suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, suhˆ htu vaˇ htu leh awˬ hoꞈ teˇ hpaˍ te nehˉ leh awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ tan te leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ htawˇ chi hk'e te chehˇ-aw laˇ? Nawˬ chi hk'e te chehˇ sheˍ ve yoˬ law k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ hpfuhˆ leh g'a baˬ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ, G'uiˬsha ha lehˬ tuˬ nawˬ te g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ to hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi sheˍ. Nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ nawˬ awˬ pon dawˇ haˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha law chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ awˬ to htawˇ kaꞈ venˇbaˆ haˆ haˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ loˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ G'uiˬsha kaꞈ ha lehˬ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ha lehˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, nawˬ awˬ to htawˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. Nawˬ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ te chehˇ-aw laˇ? Nawˬ leh chi hk'e te chehˇ ve yoˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˇ k'oˆ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ awˬ pon teˇ nyi le le dawˇ haˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ htawˇ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ loˍ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ chi hk'e te venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htawˇ kaꞈ nawˬ awˬ pon chi hk'e ha lehˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ha lehˬ tuˬ te peˆ le, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha dawˇ haˍ tuˬ, G'uiˬsha nyi ma luˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui taˇ te tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Caˉ leh shehˆ maˬ teˇ maˬ chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ hpu teˇ chi htehꞈ cawˬ leh mehˉ taˍ ve teˇ htehꞈ htaꞈ g'aꞈ ca ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, mehˉ taˍ ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ ve hpu teˇ htehꞈ mehˉ taˍ ve htaꞈ yawˇ g'aꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e te g'aꞈ ca ve le? Hk'a dehꞈ a yeˇ te leh, kawˉ faiˇ tuˉ taˍ leh, yehˬ k'awꞈ yehˬ le shaw shiˆ leh, maˇ mawˬ kaꞈ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ g'aꞈ ca ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aꞈ ca tuˬ awˬ hk'aˇ teˇ ceuˬ ceh tiˉ yehˇ leh, g'aꞈ ca tuˬ awˬ hk'aˇ teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ. Teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ ceh tiˉ g'aꞈ ca ve maˇ heˆ. Hk'a dehꞈ a yeˇ te leh, maˇ g'a maˇ hpehˇ, maˇ mawˬ maˇ hpehˇ, mawˬ htaˇ hk'a gaˬ g'aꞈ ca cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ to hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi sheˍ. Nawˬ mehˉ k'ai ve yawˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˉ k'ai ve co ha htaꞈ g'aꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ mehˉ k'ai ve hpu teˇ htehꞈ htaꞈ g'aꞈ ca ve hk'e nawˬ g'aꞈ ca chehˇ-aw laˇ? Kawˉ faiˇ tuˉ-a leh g'aꞈ ca ve hk'e yehˬ hk'a dehꞈ shaw shiˆ leh, maˇ mawˬ kaꞈ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ g'aꞈ ca ve hk'e nawˬ htawˇ chi hk'e g'aꞈ ca chehˇ-aw laˇ? Ngaˬ hui chi hk'e a yehˇ maˇ te maˇ g'a g'aꞈ ca sheˍ ve law k'o, yaꞈ nyi te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, chi hk'e te g'aꞈ ca tuˬ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ha lehˬ tuˬ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ maˇ cawˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la ve ceh tiˉ, G'uiˬsha maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi hk'e ha lehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la ve chi hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ ve choˬ kaˬ lo ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Laiˉ pawˆ k'o neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ le ngaˬ hui htaꞈ bawˬ ve nyi ma teˇ hpaˍ keu laˇ puiˉ ve yoˬ. Nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo keu laˇ puiˉ ve yoˬ. A lo, hk'e ceh cawˬ g'aꞈ ca-oˬ ve kaꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ ca maˇ mawˬ. Hk'e ceh cawˬ maˍ-oˬ ve htawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ-a laˇ mawˬ. Maˇ kaꞈ maˇ maˍ gaˇ-oˬ, bawˬ kaꞈ bawˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi maˇ-oˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, maˇ maˍ, maˇ ca hto, maˇ g'aꞈ ca leh chi hk'e te jo chehˇ ve chaw cawˬ maˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e te jo, chi hk'e maˇ g'aꞈ ca ve yoˬ law k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ va htaw taˍ ve htaꞈ yaw chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui nyi ma taˇ luˬ taˇ bawˬ chehˇ. Yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ mehˉ taˍ ve hpu teˇ htehꞈ maˇ mawˬ htawˇ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ g'aꞈ ca ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ va taˍ leh, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ ca ve hk'e, chaw yaˇ ve co ha, mehˉ taˍ ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ ca loˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi ma ceh piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ. Yaꞈ shawˉ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ k'aˉ leh te yuˬ laˇ sheˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, Yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ hpu 10 htehꞈ cawˬ leh mehˉ k'ai taˍ ve teˇ htehꞈ htaꞈ kawˆ faiˇ tuˉ aˬ miˍ tuˉ yehˬ shaw shiˆ leh maˇ mawˬ htawˇ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ g'aꞈ ca ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ mehˉ k'ai taˍ ve co ha htaꞈ a yehˇ te leh hk'a dehꞈ g'aꞈ ca puiˉ tuˬ, maˇ mawˬ htawˇ kaꞈ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ g'aꞈ ca puiˉ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo k'awꞈ la tuˬ ngaˬ hui k'ai leh yawˇ hui htaꞈ ca maˍ piˇ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ keu chehˇ taˍ ve lawˇ kiꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ miˬ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo k'awꞈ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ chi htaꞈ taˆ taˍ leh te puiˉ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ la lawˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.